Tidak, tidak, tidak. What's up, dang bro? Welcome back to my channel. Oke, kali ini saya mau vlog tempat-tempat horor di salah satu tempat yang ada di Kendari. Tempat wisata air, itu waterboom yang sudah lama kosong. Ya dari terakhir beroperasi tahun 2015 ya. Kali ini saya tidak sendiri, saya bersama teman saya, Delia Margo. Iya. Oke, sapa dulu Delia. Iya, halo teman-teman ya. Nah, oke, ayo kita masuk. Oke, kita sudah masuk di area. Wow, sudah lama kosong ini. Ini tempat tiketing ya. Sini. Wah, bunyi apa itu? Kayaknya bunyi burung, Di. Ada orang. Delia, sini Delia. Ini tempat apanya, Pi? Di sini kayaknya tempat tiketing. Oh, tiba-tiba kamera blur, bro. Tiketing. Wow. Nih. Kita lihat di sini kosong. Dilihat rasakan apa? Panas. Panas, Di. Ya. Nah, toilet. Tuh, masih ada. Oke, the next lanjut. Di tempat selanjutnya di mana, Del? Kolam renangnya, langsung kolam renangnya, Di. Ada, ya ada ikan lele. Larang mancing. Oke guys, sekarang kita sudah ada di kamar mandi. Kamar mandi, oh, kolam renangnya. Lokasinya. Ini kolam anak. Ini kolam baby kayaknya nih. Nih. Kumuh ya. Jadi habis kering. Ini kolam babynya, bro. Next kolam yang apa namanya, Del? Kolam yang dewasa ya? Di situ dulu ada perosotan. Sini. Ini kolam yang dewasa. Waish, udah kotor. Warna kolamnya beda. Udah beda warna kolamnya, warna hijau-hijau lumut-lumut gimana gitu. Kalau ini tempat apa, Del? Kayaknya tempat menunggu tuh. Iya. Yang menjaga baby-babynya kalau lagi berenang apa. Juga di sini gazebo. Tempat duduk. Di sini sebenarnya banyak tempat duduk. Gazebo. Entahlah. Di sini saya melihat keanehan. Salah satu kolam di lokasi, dia tidak dijatuhi dedaunan yang berguguran. Sedangkan di kolam yang lain diselimuti dengan daun yang berguguran. Entahlah kolam tersebut sering dibersihkan atau adanya binatang-binatang air di dalamnya. Rusak semua. Sini itu. Wah, ini kolamnya yang bersih. Ini dalam. Oh, ini dalam. Berapa meter kira-kira? 1,5 ada. Delia pernah berenang di sini, sebelum Di sini ada perosotan waktu itu dari atas. waktunya apa lagi namanya?
Waktunya masih beroperasi ya? Oh, ini bekas luncuran, Di. Iya. Rosotan. Luncuran tapi sudah mana semua luncurannya? Lepas ada 2. Luncurannya sudah dilepas. Yang kayak pipa-pipa itu ya, warna merah. Biru sama merah. Ini tempat apa ini? Top. Sudah dipenuhi sampah-sampah. Daun-daun yang berguguran. Tuh. Oke guys, don't forget to like, comment, and subscribe. Jangan lupa share video ini jika kalian suka. Share ke teman-teman kalian. Delia, aman? Aman. Nah kalau Oke. ini kolam. Mana kolam? Tapi itu yang ada Oh. arusnya gitu. Yang ada, oh banyak ikan tahu Wadi. Ini kolam apa sih nih? Yang ada apanya pilihan? Ah ya arusnya ke sana. Yang- kalau naik ban, jalan Oh, yang tempat jalur ban-ban ya. Ah. Ban-ban hias, ban-ban kuning. Ini juga sudah rubuh. Tempat apa ini, Del? Kan kamu pernah ke sini? Ini gazebo-nya, salah satu gazebo yang sudah apa? hancur. Yang sudah hancur, yang sudah turun, yang sudah merata dengan tanah. Tuh, ternyata banyak ikan guys di sini. Bro, disarankan yang nonton dilarang memancing di sini nah. Karena kayaknya ini tempat mau dibangun kembali. Dia lihat tiba-tiba batuk. Hubungan di dalam ini dulu. Mau tenggelam di sini. Dalamnya terus Kalau sebelah sini Iya. ini kantin. oh ini kantin. kantin. Di sini kantin. Oh ini bekas kantin. Di belakangnya tuh ruang ganti. Bekas kantin ya. Ya. Di sini naik bekas kantin. Oh, itu ada juga gazebo yang sudah rata dengan tanah. Entah apa yang merasuki mereka sampai rata dengan tanah. Ada 4 atap yang rata dengan tanah. Di sini tempat kantin ya, Del? Iya, ini kantin. Tuh. Di sini. Dapurnya ini. Coba kita masuk di dapur. Oh, ini dapur. Assalamualaikum. Emang ada orang di sini. Pesan es jeruk Es jeruk tiba-tiba langsung muncul. sama bakso. Bawa makan. Ya, kayaknya ada yang lapar. Di toilet. Ruang ganti. Oh, di sini ada lubang. Kayaknya sini. Di sini ada lubang di sini, Del. Di situ. Ada lubang di situ tuh. Abang mau? Tuh. Wah, tuh tempat air dulu ya. Ini lubang apa nih? Ini bukan tempat air kan dulu. Tidak. Ya. Di situ. Di sini ada bekas kolam baby juga. Iya, kalau baby. Kolam baby. Ini ada kolam baby sudah kering. Di sini pernah dengar gosip, di sini kita pernah dengar gosip katanya di sini ada yang tenggelam ya, Delia. Iya. Meninggal. Terus langsung meninggal di tempat. Ini Del tempat apa? Ini toilet. Ruang ganti. Ganti. Tempat laki-laki. Nah, tempat perempuan di mana? Sebelah sana. Kanan. Oh. Ini laki-laki pun. Oh, ini kamar mandi kan? Karena ada kok ada baknya. Itu. Hancur kumuh. Kaca itu. Terus tempatnya di mana? Del, Perempuan. tempat perempuan di mana, Del? Ini mana? Sini.
Oh. Tapi memang kamu pernah ke sini gantian. Kaca-kaca semua guys, pecah. Sudah ditumbuhi Del. Del, toiletnya mana nih? Toiletnya kemana? Wow. Astaga. Terus tempat apa lagi? Oke, next masuk. Kamar mandi toilet, ada toiletnya itu, ada WC-nya, ada batnya. Batnya. Wow. Bunyi apa itu, Del? Ih, Apa? Del, kenapa Del? Apa yang kau lihat? Hah? Wah, kau bohong lagi kau. Oke guys, ini kita dengar kayak cicak. Kalau mobilnya cicak bukan, mobilnya juga toke bukan. Suara-suara menetes, tetesan air. Sorry, yang ada mobil truk lewat. Mobil truk. Oke, suara mobil truk. Oke, don't forget to like. Tetap stay di channel ini. Don't forget to like, comment, and subscribe. Dan share, jangan lupa share ya. Jangan lupa subscribe. Terutama jangan lupa subscribe. Kayaknya ke sana deh. gimana? Sana. Mau ke situ? Iya. Gimana? Tuh rame sih orang sana. Masuk. Assalamualaikum. Wish, tempatnya gelap. Oh my god, merinding saya. Langsung merinding. Ini tempat penitipan barang. Terus kita lanjut di depan. Saya di depan. Del, lewat sini aja deh. Kita lanjut di sini. Wow. Ini apa nih? Mes atau mes pada kru atau apa nih? Wow, hawanya langsung berubah guys. Bro, hawanya jadi sebelah. Oh, ini tempat apa ini? Hancur, jatuh sendiri. Jatuh sendiri, pelafonnya jatuh. Hancur. Wah, ada cicak. Gimo. Cicak. Oke. Tulisannya banyak yang kotor-kotor. Oke guys, bangunan yang masih utuh di lokasi ini cuma satu, dan itu yang paling besar juga. Ini dia, bangunan yang paling utuh dan yang paling besar. Masih ada sini. Ya sayangnya dikunci. Ya. Digembok. Sebenarnya bisa masuk, tapi lewat sini nih. Di dalam ini kayaknya aula. Oh, ini aulanya. Tempat kalau gathering di. Del, ada satu tempat yang menarik Del. Situ Del. Kesana deh. Loh, Toilet. Apa? nggak tahu ini. Kayaknya ini tempatnya mes. Kayaknya ini mes. Mes, tapi di atasnya ada itu. Cocok lah. Ini penginapan kayaknya nih. Penginapan pada penginapannya kru-krunya. Kru-kru pekerja itu. Ini kayak
Ini kayaknya kamu. Di sini ada kamar mandi. Kenapa kamu ngintip-ngintip? Kamar mandi. Bis. Oh, toilet, bukan kamar mandi, toilet tuh. Udah sarang laba-laba. Oke. Sebelahnya. Thank you Daeng Bro sudah menonton video saya kali ini. Ini video vlog horor yang kita kunjungi, kita review tempat-tempat yang sudah lama tidak beroperasi. Ya, salah satu ini tempat sudah lama tidak beroperasi dari tahun 2000 berapa ya? 2015 ya. 2015. Sampai sekarang dari sudah terbengkalai, sudah tidak dipakai. Karena menurut narasumber di sini katanya sering terjadi tenggelam, bayi yang tenggelam itu minyak. Terjadi tenggelam, bayi yang tenggelam itu minyak. Bayi sering ada anak-anak kecil yang sering tenggelam. Sudah berapa korbannya kalau? Kurang tahu kalau itu. Kayak ada orang yang kasih gesek-gesek. Oke. Thank you sudah menonton video ini. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you next video. Dan jangan lupa share ke teman-teman jika video ini bermanfaat buat kalian semua. Jangan lupa share, oke? See you next video.